Kam kusembah ulu. Bapa nande, turang senina, i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina. Uga beritandu i bas wari enda. Arapen kami, kam kerina lit i bas sehat mejuah-juah, la kurang semangatta. Aminna pe ia paksa genduari enda, kita erbahan PJJ i tengah-tengah rumahta masing-masing. Jumpa ka kita i bas sermon online PJJ untuk minggu enda, tanggal 19 seh 25 April 2020. Nas Alkitab ibuat i bas 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh ku ayat 24. Mari sioge lebe bahan Alkitab enda. 1 Tesalonika bindu 5 ibenaken mulai ayat 19 seh ku ayat 24. Ola ambati pendahin Kesah Si Badia. Ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata. Kai pe, ujilah lebe, cikep si mehuli. Silahken kerina si jahat. Dibata si mereken kemalemen ate man banta, erbanca kam badia i bas kai pe, janah Ia si engkawali kam, kesahndu, tendindu ras kulandu bersih i bas kesalahen nari, asum kerehen Tuhanta Jesus Kristus pagi. Dibata si ndilo kam e setia kap, janah Ia si erbanca maka si enda banci jadi. Seh jenda me pengogen si jadi palas PJJ-ta i bas minggu enda. Temata e mekap, ujilah lebe, cikep si mehuli. Dalam rangka teknologi informasi ulihna. Perpulungen i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, manusia e me tinepa Dibata si ijadiken sentudu ras tempas Dibata. E maka man manusia ibereken akal budi, pikiren, ras perasaan. Arah akal budi me manusia pengembangken pengetahuanna seh tercipta teknologi. Sue ras perkembangen jaman ras peradaben, teknologi pe semakin modern. Dibata la menentang penggunaan teknologi. Contohna, Dibata erkomunikasi ras manusia labo arah mistis, tapi Ia memilih melalui bahasa, khususna bahasa Yunani ras Ibrani, si ipakeken guna nulis Pustaka Si Badia. Surat si itulis Paulus e me bentuk teknologi paksa si e. Melalui media surat, Rasul Paulus mpegegehi ras mpetetap ukur perpulungen i Tesalonika, sebab ibegina Berita Si Mehuli kerna kiniteken ras kekelengen perpulungen e, aminna gia melala kiniseran si inanami perpulungen Tesalonika. E makana arah surat enda, perpulungen Tesalonika ibereken me nasehat i bas Rasul Paulus nari, gelah perpulungen enda banci mpersiapken dirina guna jumpa ras Tuhan Yesus i bas kerehenNa pagin. Paulus ngajuk perpulungen e gelah ngelakoken dahin-dahin si banci erbanca pendahin Kesah Si Badia banci terus erdahin. Alu ngataken, i bas ayat 19 ikataken Paulus, "Ola ambati pendahin Kesah Si Badia." Seterusna ikatakenna, "Ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata." Kesah Si Badia si erbanca Rasul Paulus enda banci erberita si meriah tanpa rasa takut, aminna pe gia melala tantangen derpa ia. E maka, Arah si enda, Rasul Paulus ngataken Kesah Si Badia si lit i bas manusia mereken penghiburen, pengajaren, ras mpegegehi manusia guna mberitaken kerna Yesus. Kesah Si Badia pe si memelihara kiniteken manusia gelah megegeh i bas nimai Tuhan Yesus si reh i bas kemulianNa. Nasehat, ola ambati Kesah Si Badia, e me gelah manusia mperdayaken Kesah Si Badia si enggo lit i bas ia, gelah banci nggeluhken geluhna sentudu ras sura-sura Dibata. Ula abaiken arahen Kesah Si Badia i bas geluh manusia, sebabna Kesah Si Badia me si mereken kiniulin man diri manusia. Bage pe, gelah manusia i bas persekutun saling menopang ras membangun sada ras si debanna. Seterusna, i bas ayat 21, ikataken, "Kai pe ujilah lebe, cikep si mehuli." I bas geluh enda, manusia labo banci langsung ngaloken sada-sada hal. Harus lit tahap seleksi ras isaring lebe, sope iputusken ras itetapken guna ialoken ras igunaken. Kata ujilah ertina memeriksa, meneliti, percoban guna meteh uga mutuna ntah pe kualitasna. E maka, manusia harus erlajar guna memiliki cara rukur yang detail kerna sada-sada hal. Kata cikep si mehuli ertina mengendalikan, menyimpan, menahan si meherga, si berharga, bermanfaat, yang patut ras teratur. I bas si e, Kesah Si Badia si iperdayaken manusia me guna memimpin ras guna mengarahkan kegeluhen manusia tep-tep warina. Jadi, perpulungen i Tesalonika ibereken pengaju e erkiteken kegeluhen kiniteken perpulungen e tuhu-tuhu erpengarapen man Tuhan. Enda me si idah Rasul Paulus i bas kegeluhen perpulungen i Tesalonika. Selanjutna, adi siidah ka ku ayat 23 seh ku ayat 24, Rasul Paulus mereken kata pergegeh ras pengarapen maka Dibata si mereken kemalemen ate erbanca badia i bas kai pe, engkawali kesah, tendi ras kula, bersih i bas kesalahen nari, asum kerehen Tuhan Yesus pepagin. Jadi, enda lit sada ikaten si la banci ipisahken. Kesah, tendi ras kula manusia harus bersih guna banci ialo-alo Dibata arah Tuhan Yesus Kristus i bas kerehen Tuhan Yesus pedua kaliken. Janah Dibata si ndilo guna tetap setia ras si erbanca maka si enda banci jadi. Pendilo Dibata man manusia guna tetap setia i bas kinitekenna man Dibata. Sebab Dibata ngenca si ngasup mereken kemalemen ate si tuhu-tuhu. Dibata ngenca si ngasup mabai manusia ku kerina si mehuli ras badia. Dibata ngenca si ngasup engkawali kesah, tendi ras kula manusia gelah banci bersih. I bas kesetian, kuasa Dibata, serta i tengah-tengah kegeluhenta. Bapa nande turang senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas tahun 2020 enda, e me tahun pelayanen gerejanta GBKP, temana e me kap, meningkatkan kemampuan warga GBKP dalam pengelolaan informasi dan keterampilan dalam penggunaan teknologi informasi, ntah pe TI. Teknologi e me salah sada pasu-pasu Dibata man manusia. Adi zaman Zending, ia reh erberita si meriah berbulan-bulan, makana seh ku tanah Karo. Tapi i bas zaman genduari, kita enggo banci erberita si meriah tanpa dibatasi ruang dan waktu. Alat-alat teknologi, media sosial banci sipake guna erberita si meriah. Contohna, Facebook, Twitter, WhatsApp, Google, YouTube, Instagram, ras si debanna, enda me piga-piga contoh media sosial, teknologi informasi si banci sipake guna ngelakoken dahin erberita si meriah. Misalna, WA Group ipakeken guna ngingetken dahin-dahin gereja. Facebook enda ipakeken guna membagikan kesaksian-kesaksian kita si erbanca megegeh kalak si deban si ngogesa. Contoh si debanna, Instagram enda banci ipake guna men-share ayat-ayat Alkitab, janah banci ioge kalak si deban, janah kalak si deban banci megegeh erkiteken ngoge ayat Alkitab si bereken kita i bas Instagram. Teknologi banci nampati kita gelah banci mbebarken Berita Si Meriah katawari paksa pe tanpa dibatasi ruang dan waktu. Gereja labo mungkin banci menjangkau perpulungenna i bas meritaken Kata Dibata adi la make teknologi. Apai ka bas paksa genduari enda, kondisi si paksana sihadapi, pandemi COVID-19, si paksana mewabah i bas inganta tading. Perpulungen iajuk guna beribadah i rumah, asa bancina erdahin arah rumah. Bage pe anak-anak sekolah belajar dari rumah, asa bancina ula ndarat rumah nari, adi la dahin yang mendesak kal ras si debanna, guna memutus rantai penyebaran virus corona. Tentu saja, teknologi informasi sangat membantu pelayanan gereja. Sebagai sarana bermarturia, teknologi informasi ipake guna mbebarken Kata Dibata, mengkomunikasikan Injil. Khotbah bas kebaktin Minggu banci menggunakan live streaming. Kata Dibata guna PJJ atau PA-PA banci arah video-video. Sarana koinonia. Teknologi informasi banci igunaken guna membangun hubungan komunikasi persaudaraan perpulungen, membangun komunikasi secara intensif ras berkelanjutan nandangi perpulungen i bas hal ucapen selamat ulang tahun, dukungan moral ras si debanna. Sarana erdiakonia. Teknologi informasi sebagai media guna menghibur kalak sakit, kalak si erceda ate, meneguhken kalak si paksana bergumul. Bahkan, selain guna pelayanan gereja, teknologi informasi banci memudahkan anak sekolah banci erlajar arah daring dalam jaringan online. Anak Permata banci ndatken informasi mengenai lowongan pekerjaan. Pendahin pe banci erdahin menggunakan Zoom, video conference, bahkan genduari belanja keperlun sehari-hari pe banci arah online ras kemudahan-kemudahan si debanna. Banci ikataken kami, melala kal ulih teknologi informasi enda ras sangat nampati kita. E maka, teknologi labo banci langsung itulak atau anti kita nandangi teknologi. Runggun-runggun labo banci menolak atau anti teknologi informasi. Sebab kalak si anti nandangi teknologi informasi labo banci maju. Permata, KAKR selaku jemaat generasi milenial, jangan sampai mereka pergi dari gereja kita. Erkiteken gereja la nggit mengenal ras update teknologi. Tapi teknologi pe labo banci langsung iterima ras ipakeken tanpa iuji lebe. I bas makeken teknologi, kita harus nggunakenca alu cerdas, bijaksana. Uji lebe, e maka cikep si mehuli. Enda me tema PJJ-ta i bas minggu enda. Ujilah lebe, cikep si mehuli. I bas sada sisi, teknologi banci mereken manfaat guna muji ras mpermuliaken Dibata, bage pe mereken kiniulin ras kemudahen man manusia. Mari siuji lebe, apakah kerina enda dalam rangka Soli Deo Gloria? Kerina si idahiken kita arah teknologi informasi dalam rangka guna kemulian man Dibata saja. Jadi harus iuji lebe. Harus untuk kemulian Dibata saja. Sebabna, i bas sisi si deban, teknologi banci mereken dampak negatif man manusia. Adi teknologi enggo mulai menggeser posisi Dibata i bas kegeluhen manusia, manusia lanai erpengendes ras mengandalken Dibata, tapi geluhna enggo jadi tergantung man teknologi. I jenda ula sempat teknologi engkuasai kita, tapi kitalah engkuasai teknologi. Manusia enggo semakin individualistis, lanai mediate nandangi kalak si deban. Anak muda sudah kurang bersosialisasi dengan orang lain. I je me kita selaku anak-anak Dibata si enggo ibereken Kesah Si Badia perlu mengantisipasi pengaruh perkembangan teknologi informasi gelah ula menjadi batu sandungen nandangi pertumbuhan kinitekenta. Silahken kerina si jahat. Erkiteken sayang kal, tujun si mehuli banci erbanca ceda kegeluhenta erkiteken la sipake alu mehuli ras bijaksana teknologi informasi enda. E maka, Kesah Si Badia si lit i bas kita me si nampati kita guna nguji kai si reh man banta. Kai sukat-sukatna? Sijadikenlah Kata Dibata jadi sukat-sukatna. Teklah kita, Dibata pasti mereken kemalemen ate nandangi kalak si nggit nggeluh erpalasken sura-sura Dibata, si nggit nadingken si jahat ras nggeluh bersih, pasti iberekenNa lias ateNa. Bujur. Genduari seh paksana kita ku diskusi. Diskusi perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda lit dua penungkunen. Penungkunen si pertama, sue ras temata, ujilah lebe cikep si mehuli, 1 Tesalonika 5 ayat 21. Kai banci silakoken i bas ndalanken tahun tema GBKP 2020, e me kerna pemaken teknologi informasi enda? Ijawab kami, perlebe, kita banci menguji kebenaren arah kai si oge kita, arah kai si ibegi kita, arah si iajarken, alu mbandingkenca ras ajaren-ajaren Kata Dibata si lit i bas Pustaka Si Badia. Adi la selaras ntah pe bertentangen ras Kata Dibata, maka kita ertanggung jawab guna nolaksa selaku hal si la benar. Tapi adi e benar ras mehuli, maka kita ertanggung jawab guna ndalankenca. Pemaken teknologi informasi si benar ras si mehuli, contohna, mpeseh Kata Dibata si banci mpetetap ukur temanta, mpeseh berita atau informasi si penting janah ipeseh alu cepat, gelah teman si deban la kurang informasi. Membangun hubungen komunikasi ras kalak si deban, mberitaken Kata Dibata ras si debanna. Enda si banci ijawab kami i bas penungkunen si pertama. Lanjut kita ku penungkunen si peduaken, iogeken kami penungkunenna. Turiken pengalamenndu i bas makeken teknologi informasi sedekah enda, subuk positif ntah negatif. Selaku pemake teknologi informasi, sadar ntah la sadar kita, maka dampak negatif pe rusur nge engkenai kita. Pengalamen berbeda-beda, jadi mungkin enda piga-piga contoh si banci ibahan kami kerna dampak negatif i bas teknologi informasi. Salah sada iklan i TV nina, "Teknologi tidak bisa menggantikan sentuhan." Selaku orang tua, megati sibuk dengan gadget, si erbanca anak kurang iperhatiken, kurang diajak ngerana, kurang diajak bermain. Hei, dampak negatif teknologi informasi si ibahan orang tua. Bage pe ndehara lanai antusias erkomunikasi ras perbulangen, bage pe sebalikna, erkiteken sibuk dengan gadget masing-masing. Berita-berita hoax pe megati isebarken arah media sosial, janah megati kita tek nandangi berita e, si erbanca turah kebiaren, kekuatiren, merawa, kesal. Telepon si ngataken dapat hadiah sen, mobil, menang undian, bahkan lit si tertipu ras nggit ngirim sen guna banci ngaloken hadiah e. Adi kita enggo ikuasai teknologi ras adi enggo erbanca turah si la mehuli bas geluhta arah teknologi informasi, ertina e enggo jadi dampak negatif man banta. Tapi tentu saja positifna pe mbue kal gunana. Jadi, kai pe hasil-hasil pemaken teknologi informasi banci encidahken uga kita engkelengi Tuhan ras empermuliaken Tuhan, bage pe bermanfaat guna kiniulin ras kesejahteraan geluhta, berarti teknologi informasi sipake alu positif. Ya, makana i bas si e, teknologi informasi benar-benar erguna, tapi sue ras tema PJJ-ta i bas minggu enda, ujilah lebe cikep si mehuli, melala kal hal si mehuli, marilah kita bijaksana ras cerdas i bas makekenca. Enda me sermon bahan PJJ si banci ibagiken kami man banta kerina. Selamat PJJ man banta. Tetap semangat, tetap kita ngerembakken dirita man Tuhan Dibata. I bas paksa genduari enda, aminna gia pe lit sada perbeben nderpa kegeluhenta, pandemi virus corona si paksana mewabah, tek kita maka Tuhan Dibata tetap mendampingi kita. Salam sehat, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur melala. Pakekendulah min aku jadi persuruhenndu.